Mata upo fa se fuluono. O le valo anga i le malaia a o i ai kupito. O le afi o nga Iova na o mai a Yeremia le perofeta i mea a o inu u ese. O ai kupito ma le tuta ua farao neko le tupo ai kupito. Sa lata ane le vaitafe o Euforate i ka reki misa. O ena fasia ne pukanesa le tupo Papelonia. I le fao tausanga o Joakima le atali o Iosia le tupo Yuta. I nā sauni e o tau le talita ma le tali pupuni. Ma whaala tala tātu i le taua. I nā nonoa ia solofanua i Kariota. Ma ia tia o tau i solofanua. Ma tutu antu ma o tau pulo tau. I nā whaapupula ia o tau. Ma ia o ofu tau a mea. O lea ea le mea ua owilo antu wai i lantou ua matautu ia. Ua liutua ina, ua fasia foi o lātou toa. Ma ua anulo lātou tūli, ua lātou le tepa i tua. O iaile matau i tū uma, ua fetala i mai ai Iova. E le sola le tangata televave, e le saofo i le toa. E tausuai i lātou. Ma lātou pā i le tū i mātū, e lata ane i le vaitafe o Euforate. Oi ele nei, ua alua e pei ona oso se vaitafe. Ua fati te tele mai, lona vai e pei o tāwhenga. Olo o alua e ai kupito e pei ona oso se vaitafe. Ua fati te tele mai lona vai e pei o tāwhenga. Ua whapea foi o ia. O te alua e, o te ufitia le lalolangi. O te whaumatia le ai, ma e ono no fuai. I nā tia ia o tau i solo whanua, ma ia matua whianso whai Kariota. I nā atu ia o toa, o tangata Etiope ma futu, o e masani ma le talita. Maluti o e masani o nololo o le au whana. A wao le aso le nei o le ali o Iova o au. O le aso le tau i masui. E tau ia tuai i e waita ia te ia. E aifo i le pelu ma maona. Ma o nai o lantou toto. A wao loo i le li o Iova o au. O na whai o le taulanga i le nu i le tu i mātu e la tāne i le vaitafe o Euforate. Le taupo ue, le tamateine ai kupito. I nā alua e ia oe i kiriata, ma au mai puru pasama. Wa e whatele ina vai la au ai whaifua. E le aise tonga fite malolo ai oe. Wala ngona inu e se lo whaamaina. Ua tumu fo i le lalolangi i lau alanga. A wa ua tausu wa i le toa. Ua pa ufa atasi i la ua. O le afionga na fetala i mai ai Iova ia Yeremia le perofeta. Ina ua sawa ne pukanesa le tupo Papelonia. E fasile nu o ai kupito. Iau tauta wantu i ai kupito, ma whailo atu i mekatala, ma whailo atu i nafi, ma tapanesa, iau tau whape atu. I nātu ma ia e sauni, a wae ai ele pelu, iau i tu uma. O le a ele mea, ua taatiti ai e ua malolosi wa iate oe. Ele itutu i lantou. A wa ua tu leia i lantou wa Iova. Ua whato o te leina e ia, o e ua tausuai. Ua pa lava i lantou, le tasi lungo le tasi. O na lantou whapea i lea, i nā tu la ia. Se i tātou fo i antu i lo tātou nuu, ma le lau ele, na whanana wai i tātou. Ono le pelu sa wā. Na latou ala langa i lea mea, o Farao le tupo ai kupito, ua malaia, ua mawai na pō na ato whaina. O lo ofetalai mai le tupu, o Iova o aulo na suafa, o te ola au, e sawia, e peo tāpora i le atu maunga, ma karamelu i tai. O oe nā le tamawhawhine ua nofo i ai kupito, i nā sauni ia o mea e aluma oe i le tāwheanga. A wae ngao nafi, ma whatafuna ina. Ele ai se no foai. O ai kupito, o le povi fafine matuatino le lei.
Ai o mai lava le malaia mai le tu I matu. O na tangata fo ina wha o loa tawaina, o lo I totonu ia te ia e peini povi ai le fale povi. Au wali utua ina lava I latou. Wa latou sosola whatasi, wa latou le tutu. A wa o mai ante I latou le asolo latou malaia. O na poe asia mai ai I latou. E alu atu lona leo e peise ngata. A wa latou te o mai maau. Ma latou o mai ia te ia mamatau. E peo tangata tala au. Latou te talo na vao. Wa feta lai mai ai Yehova. A wae le masu esu eina. A wae sili o na tele I latou I se akeri se. E le mawhaitau lia foi I latou. Wa whama ina le tamawhawhine ai kupito. E tu ina atu foi o ia I limo tangata mai le tu I matu. O lo feta lai mai Yehova au. Le tuo Israel. Fauta, o te taui atu ia amoni no, ma farao, ma ai kupito, ma ona tua, ma ona tupu. O farao lava, ma ilanto ua e fatua tua ia te ia. O te tu ina atu fo ilanto I limo e sa ili fasioti ia te ilato. Ma le limo ne pukane sa le tupu o Papelonia. Ma limo ana au auna, e muli muli ane. Ona toe aina ai lea, e peyo na po ana mua. Ua feta lai mai ai Yehova. A o oe, iako poe la au auna. A wai te fefe. A wafoi e te matau, o oe Israelue. A wafa auta, o te faola ia te oe le nu mamau. Ma lau whanau e le nu ua tafe ai I lato. E foi mai lava Iakopo. E to toa foi o ia ma nofo file mu. E le ai foi se tasi e wha matau I ate ia. O oi ako poe la wau auna. Wa fetala I mai Yehova, a wai te fefe. A wau te ate oe. E ui lava ina o matua wha o matia nu uma, wa o tuli ai oe. A o te le matua wha o matia oe. O te a oa I wha tatau fo I ate oe. A o te le matua wha sauina oe.